Andau vila wai wase dua. E ni sa mati ko Joshua, sa terungi Jehova ko ira na Israeli. Kakaya o dewe ki mami, me liu dake ki ve ira na kai kenani, me wala ke ira. Asa kai ko Jehova, me lako dake ko ira na Juta, do kila au sa sulia na vonua kina lingandra. Arsa kai na Juta ve ira na Simeoni na wekandra, me da lako dake kina nei mami wota, me da wala ke ira na kai kenani. Ia enda ngai lako wate talinga ke iki mundou kina no mundou wota. Arsa lako wate ke ira ko ira na Simeoni. Arsa lako dake ko ira na Juta ka suli ira na kai kenani ke ira na leo ni vei koro lailai kina lingandra ko Jehova. Arsa mukuta mai peseki e leo tini no undolu na tamata. Arsa kunei e toni peseki mai peseki karwala kaya ka mukuti ira na kai kenani ke ira na leo ni vei koro lailai. Ia sanroa ko e toni peseki, arsa wakasabi koea, ka toura, ka munduka na nona indomi ni kakana, ke ni ngangalo leu ni avana. Asa kaya ko e toni peseki, e raa wakatotomi, e ruku ni nongu te peli, e leo vitu sanga hulu na tui, sa mundu na nona indomi ni kakana, ke ni ngangalo leu ni avana. Ia, me wakana kakaua ki taka, sa somi au wakakina na kalu. Arsa kouti koea ki Jerusalemi, ka sa matikina ko koea. Ia sa wala ko ira na Juta ke Jerusalemi, ka rawata, ka samuta na isele wau, ka wakamana koro. Sa oti, sanga lako sombu ko ira na Juta, me wala ke ira na kai kenani, sa tiko, na ulu ni vunua, ke na mati ni rewa, ke na vunua vede levu. Sa lagi wala talanga ko ira na Juta ke ira na kai kenani, sa tiko mai Epironi. Ia na ada Epironi liu ko Kiriadi Aripa. Arsa mukuti sesei, ke iei mani ke i talimei. Arsa alako tani mai ke aaka walu ke ira na kai tipira. Ia na adhe tipira e liu ko Kiriadi Seferi. Asa kaya ko ke lepi, o koe sa samuti Kiriadi Seferi, karawata, ka una sulia wana luvengu e lewa ko a kesa me otina. Asa rawata ko wade nieli, na luve i kinasi, na te di ke lepi. Asa sulia wa ko koea na lubena lewa ko a kesa me otina. Ia ni sala ko mai na lewa, sa wakaungeta na otina, me kirea indua na tiki ni vonua mai bua na vungona. Asa somu mai na asa na lewa, asa kai wa ko kelepi, sa wakai vei. Asa kai wa ko koea, mo sulia vei au na ka me wakalunga kina, niko sa sulia oti vei au, indua na vonua kina mate ni dewa. Mo sulia talanga vei au e so na mate ni wai. Asa sulia wako ke lepi, na mate ni wai ki dake, ke na mate ni wai ki rā. Ia ko ira na kena iti, na hungo i Mosese, era lako dake ke ira na Juta, mana koro ni vei mbala ki na likutu ni Juta. Ko ia, mana mate ni dewa sa andonu i arati, kar sa lako katiko, ena kenrama liwa na tamata. Harsangai lako ko ira na Juta, ke ira na Simeoni na kandra, kar mukuti ira na kai kenani, eratiko mai sifadi ka waru sasara. Asa poto kai na adani koro ko rima. Sara wai kesa talanga kena kena vonua ko ira na Juta, ke Asikeloni kena kena vonua, ke Ekironi kena kena vonua. Asa chiko bata ke Juta ko Jehova, arsa wakasavatani na itau ke ni ulu ni vonua. Ia sa sianga ni wakasavi rawa, sa tiko na vonua de levu, nirsa wakangingi ni walu kau kamea. Arsa suli Epironi vei ke lepi, me wakaka kaya ko Mosese, asa wakasaviru tau tani mai kina na tangani tolu luve i anaki ko koea. Ia ko ira na Benjamini, sa sianga ni wakasavi ira tani na Jebusaiti, ra tiko mai Jerusalemi, sa tiko watanga i Jerusalemi ko ira na Jebusaiti, ke ira na Benjamini ka dhoa na singongo. Ia na matangali Josefa, sa lako takitalanga ki Pedeli, asa tiko wate ke ira ko Jehova. Arsa talae so ko ira na matangali Josefa me a mata. Ki Pedeli, ia na adani koro e liu ko lusa. Ia ko ira sa lao koto, sa kunia indua na tamata, sa lao tiko mai na koro. Arsa kaibua, o wakataki la manda vei ki itou, na iduru ki na koro. Ia ki itou na bombula iko. Ia ni sa wakataki la vei ira ko koea na iduru ki na koro, sa samuta na koro,
na isele wau, ia sa pambulana tamata, ko ia ke ira kedenga na kainona. Asa toki na tamata ko ia kina nonra bonua na itaiti, ka tarakina indona koro, ka wakaidana ko lusa, ka sa edana tiko, ka do na ngonongo. O ira talangana manasa, sa sianga ni wakasabi ira tani, na itau kei I pedi seani, kei na kena wei koro, se ko ira na kai, te e naki, kei na kena wei koro, se na kai toa, kei na kena wei koro, se na kai ipiliami, kei na kena wei koro, se na kai mekito, kei na kena wei koro. Ia, sa ngu na kai kenani, mere tiko ngā, na wanua koea. Ia nisa koko mai ko ira na Israeli, sa rawa ira na kai kenani, merangali we ira. Kara senga ni wakasabi ira tani sara. O ira talanga na Ifremi, sa senga ni wakasabi ira tani na kai kenani, tiko mai kiseri. Ia, tiko watanga, ke ira mai kiseri ko ira na kai kenani. O ira na Sepuloni, sa senga ni wakasabi ira tani na kai kitironi, se ko ira na kai neeloli, sa tiko watanga ke ira ko ira na kai kenani, kara mai ngali we ira. O ira na Aseri, sa senga ni wakasabi ira tani na kai ako, se ko ira na kai saitoni, se ko ira mai alapi, se ko ira mai kisipi, se ko ira mai lipa, se ko ira mai fiki, se ko ira mai riopi. Ia, sa tiko watanga na kau Aseri ke ira na kai kenani, na itau ke ni wanua, ni sa senga ni wakasabi ira tani. O ira na Naftalai, sa senga ni wakasabi ira tani na kai pedi semisi, se ko ira na kai pedi anadi. Ia sa tiko na kenrama lioa na kai kenani. Na itau ke ni wanua, ia sa ngaliwe ira ko ira na kai pedi se mesi ke ira na kai pedi anadi. Ia ko ira na amuraiti, sa wakaela ni ira na matangali tani, kina ulu ni wanua, ni sa senga ni laiwe ira mera lau sombu, kina wanua de lewu. Ia sa ngu na amuraiti mera tiko, na ulu ni wanua ko resi, mai chaloni, ka mai se lipimi, ia sa ngumotua dhake na lingandra na matangali Josefa, sa mai ngali kina. Ia sa wakatigabu, na nonre yala na amuraiti, mai na dhambe ki akira pimi, mai na watu lewu ka lako waka ki dhake. Wasi rua, asala ko dhake ko koe na ngilosi Jehova mai kilikali, ki pokimi, kakaya, awa kau tike mundo dhake mai Ijipita, ka kau tike mundo kina wanua, kau ambumbulu ikina, ve ira na nomundo ngase. Ia kau akaya, au na sianga ni biuta na nongu ve ala alati, ke ike mundo, ka sianga ni mundu. Ia ko ike mundo, dau ka kua ni ia, na ve ala alati, ke ira na lewe ni wanua ongo. Dau na talaraka sombu na nonre thambo ni soro, ia dau sa sianga ni muria na nongu bosa. Dau sa kawa kina na kaongo. Ia kau akaya talanga kina, kau na sianga ni wakasevi ira tani, na matamundo. Ia na wakana na wotu ni kau, kina sari mundo, ia na nonra kalou, dau na te maki kina. Ia nisa bosa taka woti na bosa ongo ko koe na ngilosi Jehova, ki ve ira kedenga na Israeli, sanga i tambalaga dhake, nandu monra ko ira na tamata katangi. Sa wakatoka na yada ni tikino koea, ko pokimi, ko ira sa tangi. Sa wakatambora mai kia iso na isoro, ki ve Jehova. Ia, nisa wakatala ira na tamata ko Joshua, sa andui lako, ko ira na Israeli ki na nona i wota, mera tau kena na wanua. Sanga ravi Jehova ko ira na tamata, na ngauna kede ngā sa ambula ki na ko Joshua, ki na nona ngauna kede ngā nangase, sa ambula tiko ni sa mati ko Joshua. Sa reida oti na daga leu, kede ngā sa kitaka ko Jehova, na kukundra na Israeli. Sa dhimba na italatala Jehova, ko Joshua na luwe nuni, ni sa anduan rau ketini na nona ambaki. Sa ambuluti koea, na yala ni nona i wota, mai timina da resi, mai na ulu ni wanua ko Efremi, na ulu ni wanua ko Keasi, waka kina toka lau. Sa toki kiwe ira na nona ngase, ko ira kere talanga, na itambata mata koea. Sa tumbu dhake endo atani, na itambata mata muri, sa sianga ni kilai Jehova, sena dhaka ka kitaka ko koea, na kukundra na Israeli. Sa kitaka na kadha na mata i Jehova, ko ira na Israeli, kangaravira na peali. Ia, sa beauty Jehova, na kalou ni nonrangase, ko koea ka kautira, mai na wanua ko Ijipita.
Arasa muria so na kalau tani, mana nonra be kalau na tamata era tiko wa boli tira. Arasa duba be ira ka wadunru Jehova. Ia ersa beauty Jehova kangarabi pehali ke yasi te rodi. Asa wanga be ira na Israeli na dunru Jehova. Kasuli ira ko koya kinalingandra nandau bakadada. Karabakadada ni ira asa boli teki ira ko koya kinalingandra na nonra meda ersa tiko wa boli tira. Arsa sianga tali ni turawa kina matandra na nonra meda. Ena sana keda nga ersa lako yani kina, sa ve me daki ke ira na linga Jehova, me rada kina, me wakaka kaya ko Jehova, ia me wakaka bumbulu ikina, ve ira ko Jehova, arsa walolo masara. Ia sa watumbura ve ira ko Jehova, e sona ndau velawai, era bombula ira maina lingandra ersa ndau wadadanira, ia ersa seanga ni wakarorongo, ki ve ira na nona ndau velawai, karsa lako pakatani nga, kamuria e sona kalautani, arsa dua be ira, arsa buki, kusarawa, maina sala, era lako kina, ko ira na nonrangasi, era talera rawa, kina hunau I Jehova. Ia, ersa senga ni daka wakakina. Ia ni sawa watumbura be ira o Jehova, sona ndau velawai, sa tiko watakaya, na ndau velawai ko Jehova. Kasa wombula ira, maina lingandra, na nonra meda, na ngauna keda nga, ni ndau velawai. Ni sa ve wutuni ko Jehova, ena huku ni nonra huturi, ena matandra, era ndau wakadadanira, kan ndau wararawa takira. Ia ni sa mati na ndau velawai, era sa ngai hukitale. Ka ua sibi ira na nonrangase, ena da. Nira muria e sona kalautani, era ngarabi ira, ka dhuba ve ira. Era sa sianga ni wakadengu, mena nonra wala, kei na nonra tobo, wakalomanga. Asa wanga ve ira na Israeli, na dunru Jehova, asa kaya ko koya, nira sa wakadadata na nongu vela lati na tamata ongo, o koya kawa waro tira kina na nonrangase, kasa sianga ni waro rongo kina nongu bosa. Au na sianga talenga ni wakasiwa atani, matandra, endua ve ira na mati ni tu ka wo tiko, ni sa mati o Joshua. Meo wakatobole ira kina na Israeli, era na wakambauta, na waro I Jehova kamuria, me waka era wakambauta, ko ira na nonrangase sesengai. Ia sawa sota na vei mati ni tuangori ko Jehova, ka sa sianga ni wakasevira wa kusarawa, sa sianga talanga ni sulira kina linga I Joshua. Wase tolu, ia ko irongo na vei mati ni tu ka leiwa ko Jehova, me wakatobole ira kina na Israeli, ia ko ira kede, era sianga ni kila, na iwalu kede nga mai kenani. Mera kila nga kina, ko ira na nonra vei tamata na Israeli, ka mera huli, na iwalu ko ira, ra sianga ni kila eliu. Leo lima, nonor turanga na kai Filistia, ke ira ke nga na kai Kenani, ke ira na kai Saitoni, ke ira na Evaiti, era tiko, mai na ulu ni bonua ko Lepononi, mai na ulu ni bonua ko Peali Erimoni, kayado kina iduru ke amadi. Iego irongo me rabakatobole kina na Israeli, me kilai sera na wakarorongo sesengai, kina I wakaro I Jehova, sa wakaro toko koya ve ira, na nonrangase, ena ngusi Mosese. Iego ira na Israeli, ersa tiko nga ena kenroma liwa na kai Kenani, ke ira na Itaiti, ke ira na Amuraiti, ke ira na Pesaiti, ke ira na Avaiti, ke ira na Chepsaiti. Karsa wakawati, ke ira na nonrongone lewa, karamusuki ira na nonrongone lewa kiwe ira na lubendra. Arsa ngarawa na nonrakalou, ia ersa kitaka na kada, ena mate Jehova, ko ira na Israeli. Ngule davi Jehova na nonra kalou, kangaravi ira na Peali, ke ira na kalou lewa I vikau. Asa wanga kina na dunru Jehova, ve ira na Israeli. Asa volita ki ira ko koya, kina lingai kusani risedeimi, na tui Mesopotamia. Arsa angali kivei kusani risedeimi, ko ira na Israeli kayambaki walu. Nirsa tangi ve Jehova ko ira na Israeli, sa wakatumbura ve ira na Israeli, endona I wakambula ko Jehova, ka wakambula ira. Ia, ko Danieli na luwe kinasi, na tadi ke lepi. Asa tigo ve koya, na yalo I Jehova. Asa lewai ira na Israeli ko koya, kalaki ve wala, asa suli kusani risa diemi na tui Mesopotamia ko Jehova kina lingana. Asa ngumotua na lingana ve kusani risa diemi, asa wadengu na wanua,
kaya mbaki wasanga bulu, asa mate, ko Danieli na lube kinasi. Arsa kita katale na kada, na mate i Jehova ko ira na Israeli. Asa wakoko ataki ekiloni na tui moapi ko Jehova, me vei wala ke ira na Israeli, nirisa dakada na mate i Jehova. Asa kau ti ira na lube Amoni, ke Ameleki, ko koya, me nona i to, kasa laki mo kuti ira na Israeli, karsa mai tau kena na koro, ni vei balambala. Arsa angali vei ekiloni na tui moapi ko ira na Israeli, kaya mbaki tinika walu. Ia nirsa tangi vi Jehova ko ira na Israeli, sa wakatumburua ko Jehova indona nonre wakambula, ko i ute, na lube i kira, na matangali peni chamini. Atamata sa linga i mawi, asa talai koea ko ira na Israeli, me kauta, indona kani loloma vei ekiloni, na tui moapi. Asa rakava ko e ute, indona nona isele wau mbati rua, indona kiupiti, na kena balavu, asa voda kina ndimbina i matau, ruku ni nona isulu. Asa kauta ko koea, na kani loloma ve ekiloni, na tui moapi, asa tamata libu sara ko ekiloni. Ia ni sa sulia woti ko koea na kani loloma, sa talai rato yani na tamata ertoa kauta mai, na kani loloma. Ia sa lesu tale ko koea, mana vei matakau sa tu mai kilkali, kasa kaya, kemuni na tui, sa andua na kawe yau me utukuna, huni vei kemuni, sa ngai kaya ko koea, dau tikolo, arsa lakotani ki tau tumba, ko ira keta ngā ira tu watakaya, asa toro vei koea ko i ute, asa tikondondua ngā. Ko koea, ena nona vale, waka munde, asa kaya ko i ute, sa tu vei yau, na wosa nikolo me utukuna, vei kemuni, asa tu dhake ko koea, mai na nona i tiko waka turanga. Asa taure na lingane mo i ko i ute, na isele wau, mai na dimbina i matau, ka suaka na ketena. Asa i algi loma, na e mena kena ndia, ni sa bulu, na e mena, e na uro. Sa senga ni dhagu tarawa ko koea, na isele wau, mai na ketena, asa mbasika yani ki muna. Asa dhuru yani, e na waranda ki tau tumba, ko i ute, ka songota na ka tumba ni wale, ka wā kita ki koea, ki loma. Ia ni sa lako yani ko koea, sa lako mai na nona tamata. Arsa reida, sa wā kita ki tu na ka tumba ni wale. Arsa kaya, sa whakarambeka ko koea, na wale, waka munde. Ia, sa mandua, ni rawawa wakandinde. Ka reida, sa sianga ni ndolaba ko koea na ka tumba ni wale. Sa ngai taura indua na indola, ka ndolaba, ka reida, sa mbale koto na nona turanga, kinangele, asa mati. Ia ni rasa mbera tiko, sa nro ko e ute, ka sivia na vei matakau, ka nro ki seiradi. Ia ni sa yado kino ko koea, sa ubuda nanda hui, na ulu ni bunua ko Efremi, asa lakusombu kakaya, ko ira na Israeli, mai na ulu ni bunua, asa liutagira ko koea. Asa kaiwe ira ko koea, do muria umai, ni sa suli ira na numundo umeda na Moapi, kinilinga mundo ko Jehova. Arsa muri koe sombu, karawata, na vei buto, ni choritani waka ki Moapi, ka sianga ni leiwa, endona tamata, me buto ko soba. Arsa mukuti ira na Moapi, na ngauna koea, le tini beka na undolu na tamata, era tamata mbula sara kere ngā, ka tamata nganga kere ngā. Ia, ka sianga ni rombula, endona tamata. Asa apaka mulmulu mutaki ko ira na Moapi, na linganda na Israeli, na singa koea. Asa apaka dhengu na bunua, kaya mbaki walu sanga bulu. Asa tarabi koea, ko samikari, na lube ya nadi, ia, sa mukuta ko koea leo ono nandrau, ve ira na kai Filistia, na moto ni pulmakau, ia, ko koea talenga, sa wakamula ira na Israeli. Wase wa, ia ni sa mate ko e ute, sa kita katale na kada, na mate i Jehova ko ira na Israeli. Sa suli ira ko Jehova, kinalinga i Chapini, na tui kenani, o koea salewa mai Asori, ia na kapiteni ni nona iwalu ko Sisira, o koea sa andautiko mai Eserodi, mana vei mateni tutani. Harsa tangi vi Jehova ko ira na Israeli, ni sa tubua, e diwan andrau ng gingini walu ko kamea. Asa wakasura rata ki ira wako ko na Israeli, kaya mbaki ruasa ngabulu. Asa lewa ira na Israeli, na ngauna koea ko Tepora, endo na profita lewa, na wati lapitodi. Asa tiko ko koea e ruku ni balambala, i Tepora, na madhawa i Rama ki Pedeli.
Mana ulu ni bonua, ko i wheremi, ka sa ndaula ka dhake vei koea, ko ira na Israeli, me lewa, nonraka ni veleti. Asa atalaki ko koea ka kadivi peraki, na luvei hepi noami, mai ke tesa, nei na fitalai, ka kai wā, sa sengali ni warota ko Jehova na kalou ni Israeli, molaki, tau da butaka, na matei walu waka, kina ulu ni bonua ko te pori. Ka kauta bata ke iko na leo tini na undolu na tamata, mai ve ira na matangali na fitalai, ke ira na matangali i sepuloni. Ia kauna bakairara ta ki sisira, ke ve iko, kina udhiwai ko kisoni, o koea na kapiteni ni walu, ne Chaipani, ke na nona gingi ni walu, ke ira, na nona tamata era leo bunga, ia kauna suli koea kina lingamu. Asa kai bua o peraki, ke waka kuna lago wate ke iau, au na lako. Ia, ke waka kuna senga ni lago wate ke iau, kauna senga ni lako. Asa kai ko koea, au na lako waka indina ke iko. Ia, kuna senga ni tokai, ena huku ni ka ko sa lako kina, ni sa suli sisera, ko Jehova ki ina linga ni ndua na elewa. Asa da utu o te pora, rau sa lako ke peraki ki ke tesa. Asa ka diwi ira na sepuloni ke ira na nafitalai ko peraki, mera lako ki ke tesa. Asa lako dhake ka muri koea, ele tini na undolu na tamata. Asa lako watakaya ko te pora. Ia koe peri na kena iti, sa tawa se koe liu mai ve ira na kai kenai. Era luwe o papi na hungo i mo sese. Kambirika, na nona walelada, waka na oki, mai se e ni imi, ungori, sabo leka kiketesa. Arsa tukune ve sisira, nisa lako dhake ki na ulne unua ko te pora, ko peraki, na luwe e pinoami. Asa wakasongo na wate ko sisira, na nona ngingi ni walu ketanga, e diwan rau, na ngingi ni walu kukumea, ke na tamata ketanga, era tiko watakaya, mai esi rodi, mana ve matini tutani, mera lako kina udhiwai ko kisoni. Asa kawe peraki ko te pora, mo ia ni sa kena singongo, ena suli sisira, kina lingamu ko Jehova. Sa senga lini liutaki iko ko Jehova, asa lako sombu ko peraki, mana ulu ni bonua ko te pori, asa muri koea, ele tini na undolu na tamata. Ia ko Jehova, sa waku mutaki sisira, ke ina nona ngingi ni walu ke thenga, ke ira na nona i walu ke thenga, ena i sele wau ena mate i peraki. Asa sombu yani ko sisira, maina nona ngingi ni walu kan ro ena e wana. Asa didi muria, na ngingi ni walu ke ira na i walu peraki, kayado ki ero sedi, maina vei mate ni tutani. Asa ambale ke thenga na i walu i sisira, ena i sele wau, sa senga ni wombula, endua na tamata. Ia sa nro ko sisira, ena e wana, kayado kina wale lada ni Chaeli, na oti e peri, na kena iti. Nira sa tiko vei sau tu, ko chapini na tuia sori, kena vei matangali i e peri na kena iti. Asa duru ki tumba, ko Chaeli, me tawa ki sisira, asa kaiwa ni duru mai nong kuturanga. Duru mai ki vei au, ka kuani rere. Asa duru wa ko koea, ki loma ni wale lada, asa tutubi taki koea ko koea, enai tutubi. Asa kaiwa na eleo ko koea, mo wanganubi au manda, enan dua na waileilai, niu sa via ngunu. Asa sereka ko koea, endua na tawai wai ni sudu, ka wanganubi koea kina, ka tutubi taki koea. Asa kaiwa ko koea, mo tu mai na ka tumbo ni walada, ia ke wakasa na lako mai, endua na tamata, ka turungi iko, sa tiko lie ke endua na tamata, mungai kaya esengai. Asa taura Chaeli na wati e peri, endua na wakandei ni walelada, asa taura ilingana, endua na tukituki, ka lako lobua, ka tukia, na wakandei kina nona kana wala, ka dhoka waka kinengele, ni sa modelu tumbimbi ko koea, ka oda. Asa mati sarakina, ka reida, ni sa didi muri sisira tiko, ko peraki, sa dhuru ki tumbo ko Chaeli, me tawa ki koea, ka sa kaiwa, molako mai, ona wakitaki lawe iko na tomata ko sa angara. Ia, ni sa dhuru wa reida, sa dabono ko sa mati ko sisira, asa tiko, ena nona kana wala, na i wakandei. Asa waka mulu mutaki chapini, na tuike nani na kalou, ena singa koea, ena matandra na Israeli. Asa koko thake tiko na lingana na Israeli, ni rawala ke chapini, na tuike nani, kamera waru say chapini,
na tui kenani. Wase 5, sanga ia na sere na singa koya ko te pora, kei peraki na luwei epi noami, kakaya, nisa liu take ira na Israeli ko ira na turanga, anira sa ngu ko ira na tamata, daw bako pinipinaga vichova, maniro ngoda na tui, daw bako tundalinga mundou, ngoni turanga, au na sere vichova ia ko iau, au na sere vichova na kalou ni Israeli, ichova ni kemuni ala kotani, maisia, ni kemuni ala kotani bako turanga mana bunua ko itomi, sa tahuki ko burubura, asa bako tatau ko lomalangi, iyo, sa bako tuta telengana uda, na veyo, sa waidala na veulu ni bunua, ena mate ichova, iyo, ko saini ai, ko ya ena mate ichova na kalou ni Israeli. Ena ngau nei sami kari na luwe ya nadi, ena ngau nei chaeli, sa sianga ni lakovi na vei salatu. Arasa lako, wakatiki-tiki tani ko ira era tau, vela ko akitu, sa sianga ni dua elawana e Israeli, sa sianga nga. Kadova na nungu tumbu, ko iau ko te pora, kadova na nungu tumbu, meung dua na tinandra na Israeli. Eran tingi taka sona kalou wou, sanga ikambai na mata-mata ni koro, sa kune li endua nei, sasa ambai se moto, ira na lea omba pa ni Israeli. Au salomani ira na turanga ni Israeli, o ira sa ngumai ve ira na tamata, do baka pinipinaka ve Jehova. Do baka rungoya, o ike mundou sa andau ondoka na asa bula-bula, o ike mundou sa andau tiko me ia na velewai. O ike mundou telenga, andau lako tu ena sala, dira sa sianga ni rorongo ko ira, na andau babana, ena tikina sa andau takikina na wai. Hera na dau vei tuku-tuku ni taka, mai ke ana daga-daga loloma i Jehova. Iyo, na nona daga-daga loloma, saliwai ira na Israeli. Hera sa angai lako sombu, kina vei mata-mata ni koro, na tamata ni Jehova. Andramai, i te pora. Andramai, langata na sere. I peraki, mo ia, kawang bombula tagi ira na numu bombula. Ko iko, na luwei epi no ami, ena ngono ko ya sa lagu sumbu mai ko ira na turanga sabo, sa lagu sumbu mai na bukungu ko ira na tamata i Jehova, me borati ira na ganga. Era sa lagu sumbu mai ve ira na Ifremi, ko ira sa tiko mai Amelaki, sa murike mundou ko ira na penichamini, ena kenra malio na numundou tamata, mai ve ira na mekiri, sa lagu sumbu, sa ndaulewa. Ta mai ve ira na sepuloni ko ira sa taura na itiko titoko, i koea sa dau ia na wili-wili. Ia sa tō wata kei te pora, ko ira na turanga mai ve ira na Esakari. Sa tō wata, ko ira na Esakari kei peraki. Era sa didi ani mera muri koea kina muda. Maina nonra vei soni wai na rupeni sa ka leu na inaki ni lomandra. Hoa atiko ena dava mai na bai ni sipi. Morongoda kina na tangi ningele ni sipi. Maina nonra vei soni wai na rupeni sa ka leu na nonre ni kewa na lomandra. Sa tiko mai teikandua ni choritani ko ira na kileati. Adava sa tiko kina ena vei wanga ko ira na tani. Sa tiko mai matasawa ko ira na asiri. Ka tiko nga ena nonre tomba. Era sambolea na mate ko ira na sepuloni. Ke ira talenga na nafitalai. Ena vei tiki ni bonua dedere. Era sa lago mai na tui. Era sa vala. Era sa ngai vala na tui kenani, mai tēnaki, kina wai, mai mikito, sa sianga ni taura na ilavo me kena isau. Sa wala ko ira, mai lo malangi, sa vei wala kei sisira, na kalo-kalo ena nondra lako tu, ena nondra ngau ni sala. Santa veni ira ani, na udi wai ko kisoni, na udi wai makawa ko ya, na udi wai ko kisoni. O iko na elongo, ko sa ambuturaka sombu, na kaukawa. Sangkai mo bosara, nanggungu ni ose, nira sa didi kusa-kusa kuira, na nondra ganga. Do kaya, me rusa ko me rosi, sa kaya na ingilosi Jehova, do kaya, me rusa sara, kuira na leuni koro koya. Nira sa sianga ni lako mai, me vei buke ke Jehova. Me vei buke ke Jehova, ka me vei wala ke ira na ganga. Sana kalau ngata vei ira na elewa, ko chaeli, na otie peri, na kena iti. Sa kalau ngata ve ira na lewa, sa tiko, ena vale lada. Sa kero wai ko koea, sa sulia wa ko koea, na wai ni sudu, sa kauta mai ko koea, na kena pata, ena bilo waka turanga. Sa ndondoka na lingana, kina i wakandei,
Keina lingana imatau kina nonrai tuki na matai. Sa tuki laka nai wako kina ului. Sisira, kasobuta. Iyo, sa toka membasika na nona kana wala. Sa dhubo ko koya kia wana, sa mbale sa kotono. Sa dhubo kia wana ko koya sa mbale. Ena tikina sa dhubo kina, sa mbale matikina. Sa iroani, ena isongo didila ko koya, sa kadi maina isongo didila na tina isisira. Hada sa mbera kina na nonang gingini walu. Hada sa mbera kina na yawa ni nonang gingini walu. Har sa kai wa kuira na kena marama wuku. Sa kai talenga ko koya. Her sa siangali ni kunea na itoki ni walu. Her sa siangali ni wota. Iyo, ele ndua, ele rua na ngone lewa. We hira na tamata ya ndua. Ki we sisira, hindua na itoki ni walu. We wolobolai. Hindua na itoki ni walu. We wolobolai. Woko e sa dhula wako matai. Ena sana rua. Mera taum bena ko ira sa ngumutua. Ichioba. Mera rusa wakakina. Ko ira na nomuni meda kerenga. Ia, ko ira era salomani koya. Era wakanga na mate ni singa. Isa lako dake hena nona langi. Asa wakadengu na wanua. Kaya mbaki pasang hulu. Emeni.